Við ætlum að byrja á lauflettu spjalli við hana Grétu Matthíasdóttur en hún er námsráðgjafi HR. Komdu sæl. Takk. Fyrir að bjóða mér. Hvað segir þú gott? Ég segi allt frábært. Geturðu kannski, við ætlum kannski bara að byrja á að tala bara svona háskólanám frekar almennt árum við förum í deildirnar. Mm-hmm. Hvernig velur maður háskólanám? Þetta mjög góð spurning og það náttúrulega auðvitað ekki eitthvað eitt sem að þú veist, þú þarft að hafa í huga heldur í rauninni ansi margar breytur mm-hmm. og kannski fyrst eins og þið náttúrulega sjálf vitið að maður þarf að þekkja sjálfan sig mm-hmm. hver ég og jafnvel bara svona eins og einfaldi hluti sem samt svo flóknir þú veist, hver gildi mín með hvernig fólki vill ég vera í lífinu mm-hmm. og náttúrulega þekkja styrkleika sína og veikleika og velja svo svolítið út frá því, máta þetta við sig, sjálfsþekking númer 1, 2 og 3 og svona nýta sér innsæði sitt og slíkt auðvitað, skipti mjög miklu máli. Einmitt. En hvernig það, þú veist, í HR? Getur hver sem komið í námsráðgjöf til þín, jafnvel þeir sem ekki nemendur í skólanum? Já, það geta allir komið, við erum hérna fyrir alla og ekkit síst fyrir þá sem að að hugsa að koma í nám vegna þess að þetta eru krossgötur í lífinu og hérna og þá þarf maður stundum að fá stuðning og spegla eins og ég segi stundum svona að fá ræða við eitthvað sem hlutlaus eins og við náms- og starfsráðgjafarnir að kunnum að spyrja og getum svona stutt við einstaklingana í þessu vali og höfum ýmis tól og tæki til þess og það sko í boði fyrir alla að bóka sér tíma hjá okkur. Frábært, þetta náttúrulega alls konar fólk, alls þegar að úr samfélaginu sem að sækir nám hér. Já, já, algjörlega og bæði grunn- og framhaldsnám og eins og ég segi, veist, líka bara íslensk ungmenni, þetta eru oft ótrúlega fjölhæfir krakkar, geta margt og þá þarf maður líka stundum að styðja við einstaklingana í sambandi við, þú veist, hvað áhugamáli mitt og ég ætla alltaf að hafa sem áhugamál og hvað ætla þessu kannski taka lengra sem þá nám og starf. Mm-hmm. Og kannski vita ekkert endilega allt námið eða skólan eða inntökuskilyrði eða hvað svo sem og þá svo gott að hafa ykkur til þess að spyrja og svona að maður getur tekið þetta áfram. Af því að svo líka alveg frábært að tala við vini sína og foreldra og svona, en þau eru eftir ekkert alveg hlutlaus. Þau segja alveg bara, heyrðu Lóa, mér finnst nú þú ætti nú að hérna skoða mm-hmm. þetta. Við gerum það ekki, við svona steðjum og spyrjum réttra spurninga og leiðum fólk áfram í ákvörunum. Heldur að þú veist, íslensk ungmenni séu með mikið á svona stereótypum og fordómum gagnvart ákveðnu námi? Alveg klárlega. Og það eitt að, hérna, eins og ég sagði mitt við ykkur í gær því ég kom í heimsókn upp í útvarp til ykkar. Mm-hmm. Það eitt, ég brenn fyrir því að reyna að brjóta niður og eyða þessum stereótypsku hugmyndum nám mm-hmm. og störf. Það alveg ótrúlega ríkt í okkur. Tölvunarfræðingar eru bara svona. Sem derhúna að gera þetta Einmitt. Og hérna verkfræðingarnir eru svona og lögfræðingarnir svona og svona virðingsstarfa og ákveðnar svona fyrirfram gefnar hugmyndir sem við höfum sem eru svo ekki endilega sannar. Einmitt. Það bara algjörlega þannig. Ég hef mjög mikið verið við þetta. Mm-hmm. Frábært, ég náttúrulega eins og við höfum eftir að snerta á eftir mm-hmm. tölvunarfræðina því við nefnir það, það er þetta skemmtilega systur Já. Mm-hmm. hvenna í tölunarfræði það var mörg að snerta Já, algjörlega Kekkað, en takk kærlega fyrir spjallið, Greta Já, bara takk fyrir að leiða mér að koma og endilega bara bóka viðtöl í gegnum í síðuna okkar bara endilega, bara meir en velkomið